Aku menikah karena cinta, karena sayang, karena katanya tidur bareng pasangan tuh hangat, damai, romantis. Tapi kenapa? Kenapa suara tidur kamu kayak kombinasi truk mundur sama mesin genset rusak? Aku udah coba semua cara, mulai pindah bantal, buka jendela, pakai earphone, baca doa tidur. Tapi ngorokmu tak tergoyahkan. Aku coba peluk kamu. Malah ngoroknya makin deket. Kayak suara sound badai yang menggelegar. Setiap malam, aku begadang. Bukan buat kerja. Bukan buat main game. Tapi buat nyaksin pertunjukan konser Dengkuran Cinta Volume 7. Tapi kamu tahu nggak yang paling nyakitin? Pas paginya, kamu bangun dan bilang, "Sayang, kamu kelihatan lelah. Kamu tidur nyenyak nggak?" Dalam hatiku, nyenyak ndiasmu.